Manlaylay na klase ng cactus as in succulent, tampok sa Plant Fest sa Camarines Sur sa panginginot kang grupo kan mga plantito as in plantita sa Bicol. Uyan report ni Charm Rahiles. Tampok ang manlain-laing klase ng cactus as in succulent sa Pigibong Plant Fest sa Banuanin Pili, Camarines Sur. Anasambitan ng aktibidad ang kainot-inoteng Camarines Sur Plant Festival na inorganisa kan Bicol Association of Succulents, Cacti and Ornamental Growers o BASCOG. So what we wanted to showcase kasi ngayon, yung mga plants na readily available digdi sa market kang Camarines Sur. So we invited some sellers para mailing din kang mga Bicolano kung ano available sa market. Plus, showcase yung mga plants na pigpadakula talaga kan sa tuyang mga local growers hindi sa Bicol. Igwamanin man lain-laing kategorya para sa contest, arog kan landscaping o dish gardening, planting show as in lectures and seminars sa tamang pangangataman nin mga pananong. Also one reason kung taano kami nagigibon ng shows na arog kani para enhance din si knowledge kang mga collectors kung paano talaga ang proper care kang mga plants. Ma-share namin yung love of gardening, love of plants na maliban sa wala ng stress yung plants. Marami ngayon nakita ng mga tao na may makukuha tayong income sa plants. Nagabot man sa haros 80 manlain-laing klase ng cactus as in succulents as in labi sa sanggatos na ornamental plants ang mahihiling sa nasambitan ng Plant Fest. Nakatalaan man na isagibuan parehong aktibidad sa maabot na Pebrero sa iba pang lugar sa Camarines Sur. Kay Banan si Carlo Abonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.